की सवारी, साथ में यारी, खास लम्हों की जो बात है। कुछ बनने की है बारी, उसका ही तैयारी, लेके सपनों की उड़ान है। छूना है आसमां, 'cause हम में है वो दम। आगे है बढ़ना, 'cause techno वाले हम, 'cause techno वाले हम। Techno College of Engineering, Agartala. Bodolni samung bwtango manjaknani bagwi saldok jorani bagwi tang salo hasteo phai sokpaikha ha kotor BJP ni National General Secretary Dilip Saikia, North East ni Secretary Ajoy Jamwal, Assam tei Tripura hasteni tangphang Phabindra Nath Sharma. Agartala Maharaja Bir Bikram Airport o thangwi borokno lamjak soka haste BJP ni achukphang yakchu Rajiv Bhattacharjee, haste tangphang Tinku Roy no khobwi bodolni kubun ojamarok. Khoroksani yagulo khoroksa ha kotorni montrirok hasteo phaimani yagulo paithago tang salo bodolni samung bwtango manjaknani bagwi saldok jorani bagwi hasteo phai sokpaikha ha kotor BJP ni National General Secretary Dilip Saikia, North East ni Secretary Ajoy Jamwal, Assam tei Tripura hasteni tangphang Phanindra Nath Sharma. Agartala Maharaja Bir Bikram Airport o thangwi borokno lamjak soka haste BJP ni achukphang yakchu Rajiv Bhattacharjee, haste tangphang Tinku Roy no khobwi bodolni kubun ojomarok. Aro sathai kwlaio, lai thangnai pha salono salnwini bagwi hasteo phai thangmani ha kotorni rang montri Nirmala Sitharaman. Obo hai kheno lai thangnai cha salni simi hasteo phai sokpaijak ha kotorni Rural Development tei Panchayat Raj montri Giriraj Singh. Oboni bisingono saldok jorani bagwi tang salo hasteo phai sokpaikha ha kotor BJP ni National General Secretary Dilip Saikia. Bini logi logi hasteo phai sokpaikha BJP bodolni North East ni Secretary Ajoy Jamwal, Assam tei Tripura hasteni tangphang Phanindra Nath Sharma akosong. संगठन का नियमित बैठक है और कुछ योजना भी है, शाम तक पता चलेगा आपको। Hasteo sokpaimani yagulo haste BJP ni core committee, haste ni cabinet, haste BJP ni office bearers, MLA tei BJP ni murso tang okra rok bai kokcha panda khlainai ha kotor BJP ni National General Secretary Dilip Saikia. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.